Tapi suksma, Rahajeng Galungan lan Kuningan, selamat tahun baru 2023, semeton titiang salam-salam. Mari kita maknai sebuah proses calonarang ini dengan sungguh-sungguh. Kita tinggal gumi kéné batuan, coy. 1000 tahun batuan kadénan luar biasa. Iraga sing ada. Adi sing orin cicang. Apa alih ci ada dini? Barong bukan ini, no. Barong. Kanti jam 4 semengan di kiak barong. Barong lomba topéng, rejang kanti kuah jalan ke kau to. Berarti bener sih misi jalan bener. Berarti sing. Bener di jalan tuh. Nggih, wénten malih liak ané déréng rauh niki. Mang tempo lagi berpikir berbelakang lung wai koné. Ada batas waktu. Biang, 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 biang. Iraga pules gara-gara bangké teka kayang bola adil bubar. Tapi suksma, Rahajeng Galungan lan Kuningan, selamat tahun baru 2023, semeton titiang salam-salam. Mari kita maknai sebuah proses calonarang ini dengan sungguh-sungguh. Sekan-sekan ini. Nah, iraga memang bagaimana ilmu hitam dan ilmu putih itu memang berbeda. Tetapi menjadi satu kesatuan yang utuh, itulah Indonesia. Bu, tapi seken bin, inget bin, sak di belakang. Pidan uber timpal selidan mulai jani nyak liwat jam 3 mampus. Lén parkir samping pungun. Ané nyehin kan pinjam mobil berubah dadi lembu. Karena yang nyatuang Bali itu tenget saja tenget. Coba pikir. Galungan juga niki banyak kejadian, tahun 2023 niki banyak kejadian-kejadian langka. Contoh, begitu tahun baru, Méru samber petir, bang, bertepatan dengan tahun baru, kejadian langka. Begitu tahun baru, Pertama mecongkel, hilang, Betara out. Kala in. Kala check in ke hotel, Ida Betara check out. Kéto gumi jani. Makanya di Bali nika nak tenget seken nak Bali ngorang. Ayo wéra tan sidi palania. Da ngorang-ngorang yén suba ngorang sing nu tenget Bali majaga. Cén ané dadi orang, cén sing dadi orang. Kéwala hari raya kan numpuk-numpuk di Bali. Pidan taén tahun baru bertepatan ngajak hari raya Galungan taén. Pidan taén Galungan ketemu ajak Purnama taén. Pidan Tumpek Landep ketemu Purnama, Saraswati ketemu Nyepi. Itpun, itlun. Pun. Kejadian. Uga kayang niki bén hari raya numpuk niki. Kuningan ketemu hari Sabtu. Asli tenget hari raya niki. Tapi walaupun kénten tengetné, yang penting tukang sound tetep sabar nggih. Sampunang pindah nggih. Tukang sound sabar nggih. Ané besik bisi bé daging. Tumén nepuk penasar cara godogan. Bangun kéweh. Jeg nyaluk baju di belakang. Di samping. Oh. Adi kéto baju. Nyenikang. Pasangé ngedénang. Nyak cara iklan Scott Emulsion. Baju aku dulu. Tak segini. Ya, tapi dia ke belakang, gedé mana sih kéto, gedé. Wah, ini sih kéto. Badannya besar. Tangannya kecil. Kalau berjalan, yang lain pasti mundur. Durek, durek, durek. Bahasa bungotan durek, dengan kedingin kecil jauhnya. Aduh, tapi seken yén nyatuang gumi di Bali mangkin, nak Bali niki mampun mulai wayah-wayah. Wayah, sastra wayah. Satua wayah, antara satua wayah sastra kadang-kadang sing nyak patuh wayah. Nah, né ané seken. Cén ané seken, ané sing seken, tebe seken, ané seken, konén karuan seken. Maka di Bali nak dadi sing ngawang-ngawang iraga. Nak gong gumi Bali tu sengker kén leluhuré pidan, gaénang papat pelajaran idupé Bali, BALI, ba, aba, nyu, isiné isin Bali tuah papat banten adat belanguan idep, pang tetep iraga magama Bali. Nyén orang gama Bali né gama répot sing ada. Anak ka pura mabakti, anak ka pura ngaé upacara sing taén mengeluh, kéwala ané mengeluh, ané sing taén ka pura. Né, né répot. Coba aja pikir-pikir jumah jangan gitu. Ida Wayan Teken ada ka pura sing taén, ngorta terus, ngayah sing taén, mabakti kapah. Kualu terus memantar mau calung keliling. Brongkos, udah mangku, mangku karang suwung ada. Jadi di mangku, nak suwung karang tu. Bila kos, betarané di kos. Liu kejadian tu. Makanya zaman jani tu kerauhan, ke gendingané cek konyo, ngaé gending kerauhan. Ulian pelih ngancit, ulian asam lambung, lengkap guminé jani, nah kali raga pang hati-hati, maling pemulai masuk mangkin sané madué-madué sesuunan, ané seken-seken niki, media sosial memiliki peran yang sangat besar, baik untuk kebaikan maupun untuk kekurangan gedé. Jumah jani ada kejadian tu marusun ngotakin betara, édéng anget di medsos, bin puané ilang betara. Mededel misi permata, misi mas lunting. Baru ada luwung né. Maka iraga sing perlu iraga pamer ngelah adan Bali, sing perlu iraga pamer ngelah keluwihan Bali, tetapi tetep iraga éling dan tetep waspada. Lan jaga Bali sareng sami, lan tekekang isi seni budaya sareng sami, pang nyak cara niki ring gumi Batuan, gumi ring Pura Dalem Sakeluwih, pang ngidang iraga luwih, luwih sayuwakti luwih dadi nak Bali. Ning melah nyama parade jam bekongan né, jam 3 né. Terus jam 3, 2 jam, jam 4, jam 5 orang do medal. Oh, balik tu semengan. Oh, ini mana gitu? Pel? Aku gedé? Hah, apa? Sidang baru. Oh. Belum. Ini benyah satu ini. Wariwus dolar misi kecek. Oh. Enak pada bebarengan. Wih, Déwa Ratu. Tadi apa sih? Gampang kan gitu, Ci. Gitu. Harus mengayat aja. Iya. Enak pada bebarengan. Sira bocah ingandika. Adah. Eh, bocah ki. Dija ada galuh cara sembokong. Oh, sing ada galuh cara sembokong. Sing kéto. Dunia bocok, eh. Makanya ci ini ben di pentas ini setiap tahun ci selalu pentas ini, maka ci harus berterima kasih kepada panitia dini madan di Sukaluwih Pura Dalem. Pura Dalem Sukaluwih, matur nuwun sanget nggih. Memang dini nih hebat, nih dija ci ngalih gumi kéné batuan coy. 1000 tahun batuan kadénang luar biasa. Iraga sing ada. Adi sing orin cicang. Ciborin. Cangak baturan masih. Ciborin bukan tuh. Sing idang. Sing idang. Cang sing idang. Iya. Sing ada ngorin. Eh, madiang epek nih. Epek madiang. Cing, cing. Ah, ini mana? Oh. Pang sing cara ngomong di gua. Aja. Makanya gitu hebat. Batuan, batuan apa sing kita ngaé? Apa alih ci ada dini? Barong bukan ini, no. Barong. Kanti jam 4 semengan di kiak barong. Barong, lomba topéng, rejang, kanti, wah, jalan ke kau tuh. Pasti bener sih, misi jalan bener. Tadi sing. Bener di jalan tuh. Maksudnya gitu. Bek. Bek, penari. Itu hebat, bumi Batuan bersatu konyang lapisan masyarakat dari seluruh banjar, uling pemimpin, uling masyarakat menjadi satu kesatuan membentuk desa Batuan yang luar biasa. Bibih cangé maturan di Pura Batuan nepuk turis. Hah? Sedang maturan kéné. Kalau maturan ke pura, ada turis, kira ada jalan baru, dauh pura tuh. Oh, iya. Metakon turis, nyurut gitu. No, no, maturan gitu. Kadén nyurut banten, kadén. Nyurut, no, no, maturan. New road. Jalan baru. Tuh, new road, gitu, no, maturan. Makanya dini gumi Gianyar gumi hebat-hebat. Gumi paling sugih, gumi Batubulan. Tiap semeng ngidang nambah céléng. Gumi Batubulan. Batubulan gumi hebat, tiap semeng ngidang nambah céléng, nambah rangda. Gumin cang Gianyar hebat-hebat, coy. Tapi nu kalah gumin ci. Tadi gitu. Gumin ci mah taén nganyudang pura. Memangné gumin ci ya? Wah, bukannya suwun laspas itu belapan. Hah? Hanyut pura masyarakatnya. Aduh, aduh, Betara, hanyut Betara. Mulai ke pasih, antosan di pasih, biasa gitu. Kok hidup Betara dia? Betara ngusut di kiri. Ini happy, happy. Itu daksina né ngoyong, ngusut. Paling ada deket di pasih, ada sing ada daksina. Makanya bener-bener ngaé pura tekekan, ngaé pura. Pura apa tekek? Iya, bandel. Iya, makanya dini gumi Batuan di ngaji, dini Pura Dalem, kuda ada Pura Dalem. Kuda. Ini Dalem Sigaluwih, lu ada Pura Dalem Puri, ditu Pura Dalem Alas Arum, ditu Pura Dalem Gedé, angkala di Hampir setiap pura mana ya? Jumah ci padahal dua kan pura sing cepok sing kan. Nah, nyar gladi kan buung. Ci nyaman, ci apa ci? Maka dini hebat-hebat nih, dini jadi Sigaluwih kayaknya di Alas Arum. Iya. Itu gumi Batuan pada wajib pura désa nih, pura désa pertama nih. Duh, itu pemargin itu, itu Betara. Gitu-gitu. Nah, kenapa itu Betara waktu itu memargi? Ingin. Karena mana ada Grab. Itu Betara empuk utur ngalih-ngalih nemadan contoh pura Kahyangan Tiga, makanya dini yang pura Kahyangan Tiga pertama pada wajib. Begitu. Iya, makanya pura dini menghasilkan uang, coy. Sing cara jumah ci pura ci menghasilkan lumut. Tapi pura cang kan bukan transmigrasi ke Malaysia. Tadi ya? Kuala Lumpur. Pura misi nut bangka. Aku belajar macam gini, dia cuma bilang ke pura désa ini. Jelek ke bapak pura désa ini hebat, coy, dia di ini ngaji. Ci, den, ci mencelep ke kemulan cang. Eh, cuma lengok, kemulan kayaknya mencelep. Bapak cang buat kamu, ci kamu. Dia cang mulai celep. Bapak cang buat itu nyaman kok itu. Masa? Oh, ci tak kena tompel. Main ci jauh. Dia cang udah ci itu nanang ci. Makanya belajar masih Batuan. Batuan. Karena bumi ada baturan. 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 Oh gitu. Eh, saya ngomong sekem itu cang gedé, kadang kita sing nawang sejarah kadang dia. Salah satu batunya yang terlepas adalah itu. Gesing batuan ada, ada bebatuan. Gesing batuan tuh. Apa? Lumutan. Kena batu candi kuda cila. Mulus selem si tadi. Dijo dengan selem mulus di melengah ini. Oh. Makanya itu gumi Baturan. Baturan. Iya, kalau soro-soro Baturan, dia Baturan. Cang Baturan situ. Baturan. Kalau ada Batur hiang. Ada bin sih soro Batuan. Di jauh. Di Batu-Batu, Tabanan Batu Haji. Batur Haji. Batu Tampih. Batu Tampih. Batu Ginjal. Cing, cing. Mana lagi itu hebat, Bung Batuan ini kebanggaan dia. Kalau dapat lagi. Bumi dadi angon es kelapa muda. Apa? Pekudan. Oh, hebat-hebat sekuati. Gumi demen kedék. Apa? Pekandelan. Pekandelan, apa pekandelan? Pekandel baru kedék, yén pekandelan tuh gumi ané seken sakti pekandelan. Sakti, makanya di ini apa orang ci calon nanang seniman lokal ini ngigel dini bengidang. Ajan. Bapak Jimat uling dini. Bapak Cukur Dua Aji. Dot Wirkawan. Cukur Dua Aji. Cukur Dua Ajinya. Cukur Dua Aji Mat. Jelema campah kelur sih. Yang sing ada penginsir ada ji ada iban ji. Makanya itu Pak Dot Wirkawan. Becak. Yang mulai di Jepang. Nyén. Mister Sam. Sam nyén. Sempik. Sing sempik. Sampai. Basangnya gedé. Paling gaya ya dari penasaran. Wah, lip badan tengah yang mencelok di tengah. Perci cara céléng kan bertambah di galo kan. Oke. Iya, iya. Iya, iya. Alih sing idang antian terus. Sama kéné cang beli, beli. Ané jak dadi wijil di pedalem. Engkén? Joh ja saih bodiné. Ané besik truk. Ané nyencel céléng, ané besik penasaran céléng ledris. Wijil céléng Bali. Agak berat pedalem sih, berat. Sampai pedalem cang basang. Bin isit mai basang. Ini basangnya transmigrasi gitu ya. Makanya ini naik lebar lokal kita ini. Ajan tokoh-tokoh ané apa dah, geng-geng terkenal tuh, genggong tuh. Swidau. Swidau li duni. Waduh, itu ya sudah dini. Benar Swidau, genggong. Saudara ngado gambuh dini. Gambuh kudang pesel ke gambuh sing dini. Mana gambuh, gambuh? Ke gambuh tuh, pojok. Gambuh. Gambuh lagi. Sampingan, sampingan. Ada truk liwat. Eh, jelema campah gelut di gambuh nang angon anu dong pakem. Neng, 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 neng. Tadi kayak bungut gitu. Cibo mengain yang cang kenyal, demen dia dia. Oh, ini gitu. Tegak condong. Nah, lo dada bang, dada bang iban nyai lo. Sampingan, sampingan. Oh, gitu. Dada bang, dada bang, lo di rumah nih. Iya. Dada bang, dada bang. Buah almarhum. Lo gambuh. Oh, ya, iya. Gembong tuh nih, gini. Tor, tor, tor. Bongkar sih, ya. Cang gua masih kat. Kéné macam polstek. Siapa tuh genggong gitu? Sing genggong, truk apa genggong? Pep, pep, pep. Ayo ngangkut genggong, punya genggongkan, ini yang ngangkut truk, cang ngangkut truk. Pep, pep, pep. Cincin lebih. Ah. Sing tawang si genggong. Genggong. Cara munyi ngong. Bungut cina dolan, eh. Mel bungut cina, eh. Langah, ini. Dia udah dilangan. Bungut sing ngerti-ngerti. Maksudnya gini, canda. Yang ngabuk kata nih. Ini cuma mulai pesu, Mas. Eh, cang belajar genggong. Belajar genggong. Apa? Apa tuh? Nyincang. Ada genggong tuh punya kata, oh. Itu gitu deh. Kata tuh. Apa sih? Cuma ada gitu, stroke. Cuma ada gitu, ada ketara ngajak Bangli. Cuma aja saya nggak ada. Tadi ya? Saya nggak ada masalah. Ini nanggo suara ketemu tuh. Ini, ini, ini. Ini main di video. Ini, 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 Jan. Ini kudu suara. Ini, ini. Ini apa tuh? Ini kata. Kata apa gitu? Kata siap. Ini kata yang siap. Kata apa yang siap bunyi? Prrr, udah ya kata. Yang kata sih kata bunyi ini. Ikan. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Sautnya, Bang. Ikan. Seperempat, seperempat. Makanya kita genggong. Iya, ini, ini suling-suling daun tuh. Gambuh dong. Ada sudah. Tuh adané suling minyak bungut. Gitu. Sing minyak. Berarti ci cocok, itu kan bungut ci minyakan. Tuh, angon. Iya, iya, suling sing minyak ada. Iya. Minyak bungut. Pas sing lendeng bungut. Oh. Itu suling tuh. Oh, suling yén ané. Yén dini ada, men. Cak, cak. Gitar di dua tuh. Ini mah di Balawan. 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 Makan bakso tu? Bakwan. Oh, bakwan. Apa tu? Apa lagi tu? Ada cara bunyi anu dia. Gitar ada cepat. Ada ciri ini. Judulnya apa lagi? Apa? Naskleng. Apa? Ada bin ané sulem pemain musik tu. Ilapa dah. Iya. Ilapa, lapa. Lape. Lapa. Lapa. Makanya ini banyak suara sing kena jumah aja besik kan. Bluk, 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 bluk. Teko dedek, dedek, dedek. Kalau ada leong, ada leong, ada leong. Oh, berarti lomba mana? Bapak nyidang lomba, cuma cik nyidang lomba. Sing gamel ya. Iya. Gamel ya. Masa? Oh, iya, si itu nya gamel. Ya, mau bungkul di kencing deh. Sing ngerti. Ngerti kalau gedeg bahasa Inggris. Cang sing ngerti, misi gedeg bin. Mas, gedeg, gedeg berapa? Dua. Tiga lo mau malu. Nek kagak melangkah, kena gamelan. Jangan melangkah. Nih. Mangku lah, nih. Mangku pedesnan. Apa ini? Oh, orang aja. Ujang jangan aja lah. Ujang gue cing apa ya? Saya ada sing ngakuin. Mencet gamelan. Ini bagian gambar sih. Mencet gamelan. Ini jangan tinggal munyi. Aduh, sih. Sing lagi. Aduh, sing jangan gamelan. Si dia gamelan. Bocil gamelan jangan. Jadi bingung, nih. Hah? Ah, kita sih ngoreng kayak gini. Ini apa? Gini. Kayaknya sih seragam. Wih, kan betulnya ada lagi. Mana ini sih ngerti-ngerti? Kena tabuh. Tabuh lah. Apa yang kena jadi itu? Oh, ada cara dia. Nah, lagi, lagi, Ci. Nah, kemana? Iya, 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 iya. Iya, mau Ci, kemana sih bisa? Kegong, kegong. Kan si kegong. Nih. Ini gede. Awak si kegong. Kenapa? Si kegong lah. Ini badan si kegong, karena mesti gong. Ini kan bunyi nih. Gong. Oh, coba, kan gong, kan bunyi nih. Gir bunyi nih, sing gong. Acan sing si kegong, yang misi gong, si kegong. Ini asal paling gong, dia tadi sing si kegong. Nah! Tadi si gitar waktu itu. Mau coba mikir tuh. Ada cara mikir. Nah, kamal tuh bungut ke Bali, yo. Eh, enggak. Nah, enggak lah, Bali. Nah, nah, enggak, enggak. Coba dulu. Pojok! Hah? Pojok! Aduh. Iya, iya. Kakeknya apa? Kakeknya apa? Waduh, dong kéné, waduh, ké ngomong. Oh, gitu. Oh, gitu. Nyén ajak. Oh, tompél ajak kéné kéné. Bocok ini tompél. Sing maksud takon. Iya, dia sing setia, di mana di bocok sih, di maling. Eh, jago terus. Nyén sing setia. Cik. Ngono, Ci. Ini kita nih. Ci paling sing setia. Ini sing orang, Ci. Dan setiban sekontong Mas Kediri, jelema né paling sing setia di grup Ci. Maksud ngomong kayak gini, ya? Gumin kan ini, Ci, kayak ngawak-ngawak ngomong. Ini fakta YouTuber liu pang saksi nih. Ini ya. Tahun 2020, cang covid pertama 15 hari di rumah sakit. Hah? Sokir nyusul 10 hari, ci kok sing milu. Maksud ci ini apa? Sing setia. Itu sing setia, tapi. Tahun 2020, bapan cang mati. Hah? 2021, bapan sokir mati. Men bapan ci kok nu hidup. Eh, dia mau bangsat, ya, boy. Kemudian nana aja ke ya. Apa itu beli nana aja jadi, nana aja ke Apa? Inggih. Bener? Bener, inggih. Bapan sehat, mungkin sehat. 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 Mula gendong lo. Ci tadi nyambung bener ngerti ci lho. Eh, yang ci merasa ci nyambung ci jajan. Sing perlu ci repot bener nih. Yang ci sing apa bapan cang apa bapak? Yang ci sing apa bapan cang apa bapak? Bapan cang apa bapak? Ini cang apa ini? Sing. Kau cang kunci dia kurang cang yang mau kurangan. Mun kurang ci kengkeng. Setup cang sih. Ada yang piara berkira kurang saya. Mun sing mending lah bapak bapak. Hanya apa? Yang sing lah meme, meme cang, yang sing lah kurangan. Nah. Alia mati kurangan. Ci sing setia. Cina Alia. Cina. Tadi kau nganggo nyén. Cang. Benci nganggo dia cang benci kali. Cina. Cang nganggo. Cina nganggo pertama, Cina nganggo kedua. Benci dia. Emang contoh. Ci malu tuh. Kalau dia. Cang pertama, yang kedua ci contoh. Ah, gini caranya. Ci pertama, ci contoh, cang nyoba. Engké, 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 engké. Dok, dok. Engké. Ci contoh. Oh. Ci pertama, cang mulia. Oh, berarti itu. Ih. Tuh. Jangan kamu jawab. Sing, gini caranya. Engké. Eh, coba mencontohnya. Udah, udah, udah. Opa aja. Iya. Masalahnya kamu contoh. Gitu. Anu dong, salah saluran ada lagi. Ada gitu? Kan ada saluran irigasi gitu model kan, ada saluran dana gitu modelnya. Dong, aku sudah ngomong. Saluran, saluran. Apa kena Ci bingung? Kena Ci ngomong apa? Masih salah saluran kan? Maksudnya? Ada saluran irigasi, saluran dana. Loh, menjadi saluran raga di mana? Ngerti, Ci? Ci sing ngerti. Tumben jani cang sing ngerti. Biasanya ngerti. Ci sing ngerti ya, Bu? Sing. Ini Ci ngerti? Waduh, saya Ci. Itu sing ngerti itu. Lagi mau tentang kesenian, lagi dia mau ngomong bantuan kesenian. Kesenian. Bumi ini berdiri karena apa? Kesenian. Kesenian. Ini orang yang di Batuan adalah orang-orang yang idealis. Kenapa? Ah, kalau zaman bidan tuh ya, ampun, di bidang bendera peti, di bidang kesenian, bang, bang yang berkarya, berkarya. Oh, karena ini seni banyak berkembang. Betul. Cacat contoh mana nih orang ini gambuh. Gambuh. Nolé, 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 la, la, la. Nolé, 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 nolé. Warawiri. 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 Kerauhan, kerauhan. Khusus pasung tuh. Khusus. Maknailah sebuah calonarang sebagai sebuah eksistensi. Demen lagi, Mas. Enggak. Mengelah bagian, makejang. Nah. Undang lén, raga di pondér-pondér. Terus genep hitung, oh. Iya. Sudah jadi undang nih. Sing, jangan yang Dongo paling awak ini di Batuan nih. Lihat nang galak-galak ini. Enggak. Aduh, lihat, menawi ada lihat. Lihat yang di Buaya, itu bukti dia. Iya, ada itu. Di mangku itu cang sing itu. Mangku di Basan Kamian itu bener setiap hari. Kemudian ini kamu. Memangnya sing lau main di kapal. Sing gitu, sing gitu. Wéh, ragané, ragané ke Buaya itu karena ragané sing ngoyong jumah. Cang berpikir, né di Buaya pasti sing ngidang masaré. Sing cang berpikir. Ragané mudiang, ngalih kemo. Sing di Buaya sing ini, sing lah masalah. Apa yang kamu cari ke sini, Lia? Nah, kondén berangkat punya di mangku malu. Jadi sareng sami sing ikan, tiang hampir setiap hari minta di Buaya. Mungkin setiap hari yang ngundang sing liaké demo jumahné. Nah, kalau melahir ke Buaya. Oh, bener lah, tengah lia gantung di Buaya. Kangkung ini kangkung, kemudian di Buaya. Aku ling saja lia lagi BLT. Apa? BLT. BLT apa? Bantuan langsung telah. Tapi kan yang bulog itu yang Ini lembang gereja. Di gereja kalau di tuan pinjam. Makanya itu sing dadi raga aja wéro. Saja. Angel cara juara wéré itu warah, warah ira. Warah ira. Sing dadi raga ngawak-ngawak. Oh, gitu. Ayo wéro tan sidi palanya. Apa? Ngawak-ngawak ngene, ayo wéro. Tan sidi malah dong orang-orang yang suwe cing orang sing muji sakti. Oh. Oh, gitu? Iya, coba contoh nih. Oke. Ci mulung igel. Apa? Sud bapa jimat. Baik, ya. Ci duweg igel, pek kene nak bengong. Pek kene. Tompel duweg jeung igel, cuy mulung nih. Hai, nak mulung. Hebat, dia mah coba. Apa jimat? Wah, apa jimat yang kamu orang? Nuwun sakti ci karena gurun ci memang lebih sakti. Oh, gitu. Sering orang. Cang bisa kebal, ini yang mencari saktian besi nu sakti. Oh, orang. Makanya sing tadi ngorang tuh ada sastra pingit, yang tulis orang pengit. Oh, pengit tadi nih. Pengit tadi nih. Makanya kita jadi wangi. Bumi. Kéngkén bumi jani benyah. Dini mandan di jagat. Lemah tulis. Geseng waringin busan puruk pruak di Pasar Agung bingine, Pak. Oh. Mangin puting susunya I Beliung. Puting beliung. Makala kéto nyén benyah bumi. Saja. Mapan né madan Ida Hyang Empu Bahula. Mandung minakadi kawentenan pusaka né madan Niscaya Lingga kalawan Niscaya Lingga. Niscaya Lingga. Jadi, Bu, kamu kén Ida Hyang Empu Berana, angkala ngawe ngidang urip, ngidang kematian. Saja. Jén pengurip aksara, jén pematin aksara, angkala jén ngidang uripan, jén mati. Walu naté nirah pedih. Benyah bumi di sini madan di Kediri. Jadi kéngkén carané? Lan dadapan. Wang sing enggalan semeng. Oh, ben besu. Udah ukuran sandal, oh. Lan dadapan. Baca dulu. Apa tuh? Masih nggak? Si nyeram-nyeram. Mana? Iya. Engké. Nih, nih. Rumah di Patih. Jeroan di Patih. Oh, jeroan. Oh. Beda rumah di jeroan. Lain. Apa bedanya? Rumah itu dia jalan. Jeroan. Di Patih lah. Ada yang ngoyong? Di Patih. Di jeroan. Sing gitu. Engké. Ya rumah kapan? Rumah. Enak kok jeroan kapan? Oh, karena yang sudah tengah ya. Terus jeroan celeng. Umah jelek. Kai sisi yo. Kandang ada. Jeroan? Oh, pusing. Di tengah. Jeroan tuh. Hah? Di jeroan ada. Oh, di Nah, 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 pas anu. Mesti pati dah, ya. Tapi ya.